Azul, azul, yessetma-nwen, merḥba yes-wen. Voilà, comme d'habitude, tuɣal-d ɣer-wen. Ass-agi s les recettes ackitent. Les recettes ad neḥwiǧ yiwet, ad tt-neḥwiǧ di Remḍan-agi, ncallah. Ssarameɣ ad yi-d-tebɛem arma d taggara, axaṭer d la recette i ɣ-yessin, ackitt, ackitt, d taxfafant armi d uyamek, en même temps d taẓidant. Akked la recette, la deuxième recette, ctiṭḥa buzelluf, i d awen-d-wwiɣ ass-agi s la façon Kola. Ncallah ya Rebbi ad ken-teɛǧeb u ad yi-d-tebɛem. Dagi tura ad awen-d-iniɣ ṣaḥḥitu aṭas aṭas, tferḥem-iyi s les commentaires-nwen, tessuyim-iyi le moral, segmi d-uɣaleɣ ass-agi, wwiɣ-awen-d la vidéo tajdiṭ. Ad awen-d-iniɣ aɛṭaken ṣṣeḥḥa, ad ken-yessefreḥ Rebbi, akka i d-yessefreḥem, ama s les j'aime-nwen, ama s les commentaires i d-yessuyin le moral. Dagi tura ad kmaṣiɣ la recette-inu, toujours qqareɣ-awen kmaṣit seg wayen iweɛren. Dagi sɛiɣ buzelluf, akkagi i t-id-wwiɣ yegzem et tout. Ṣafi sɛiɣ nekkini ad t-ssirdeɣ arkulli, ssirdeɣ-t très bien, ḥukkeɣ-t akk très bien. Si syenna rriɣ-t ar daxel uqedduḥ, neɣ daxel tasilt, neɣ daxel umermiḍ, ayen i wen-ihwan. Rriɣ-as ar daxel les tranches n citron, rniɣ-as ticcert, lkemmun, ifelfel aberkan, akked lmelḥ, u ǧǧiɣ-t ad yeww, ilaq ad yeww buzelluf-nni. Si syenna, buzelluf ay yettewwa, Kola ilaq ad sen-d-tesseww tamtunt swayes ara accompagnin le plat ass-agi, axaṭer nekkni nettḥemmil toujours, neɣ smuhbiɣ-ten, neɣ zemreɣ ad d-iniɣ ssaɣeɣ-asen tannumi. Mi d-ssewweɣ lḥaǧa akkagi useqqi n leǧwazat, ilaq ad sen-d-sedduɣ aɣrum. Dagi nniɣ-as ad sen-d-xedmeɣ cwiya n temtunt, yerna aṭas i yi-d-yessutren amek ileḥḥu lfur-inem n ssaɛada. Dɣa nniɣ-as ass-agi ad awen-d-mleɣ, en même temps ad d-ssewweɣ tamtunt daxel-itt, i wakken-nni nniɣ-d ad ččen yis leǧwaz-nni. Di temtunt n wass-agi sxedmeɣ lfarina-nni normale akked la farine complète, axaṭer tefka-yi-d un goût acek-it mi t-mélangiɣ akkenni. Sxedmeɣ tlata les bols la farine normale akked le bol si lfarina-nni nniḍen. Si syenna ṭṭfeɣ taɣenǧayt n yiɣes n temtunt. Chaque bol, qqareɣ-awen-d kul ass, chaque bol d taɣenǧayt lqahwa n lmelḥ, i wakken ad wen-d-yas lmelḥ-nwen, le goût-ines swaswa kan. Zzit, taɣenǧayt, snat tɣenǧayin n zzit, taɣenǧayt n lxel. Si syenna jemɛeɣ-tt akk s waman, am akka tettwalim, ilaq ad tili liquide, ccɣel ad tmenṭaḍ mliḥ. Tamtunt-inu ǧǧiɣ-tt ad tali, de toute façon ǧǧiɣ akk les ingrédients di les commentaires. Dagi tura ḥwaǧeɣ di la sauce, ḥwaǧeɣ ibṣel, ticcert, nekk xedmeɣ ticcert-nni en poudre i xedmeɣ yid-wen di la vidéo. Cwiya lkemmun, cwiya ifelfel aberkan, lḥemmeẓ, akked ṭumaṭic n tebwaṭ, akked ciṭṭaḥ lkurkum. Ǧǧiɣ-ten akk akkagi qyan. Mi twayam yeswa akk si la sauce-nni, i wakken ad yeww lḥemmeẓ-nni, ddmet-as-d si lmerqa-nni n buzelluf, ur s-ttmerriqet ara s waman normal, ddmet-d si lmerqa-nni n buzelluf i wakken ad s-yefk lbenna i yelhan i la sauce-nwen. Buzelluf-agi am akka tettwalim, han tekcem-it akk tiwwin, axaṭer-nni rriɣ-t à l'avance, rriɣ-t waḥid n ssaɛa uqbel ad swejdeɣ akk lefṭur-inu, neɣ ssaɛa d nnefṣ akkenni. Umbeɛd atan yeḥq-iyi-d swaswa akked la sauce-nni. Dagi tura twayam tekcem-it akk tiwwin, han iɣes-nni ad yettaci facilement. Tura dagi ad t-bbiɣ akk d cṭiṭḥa. Ad tebbim akk d amecṭuḥ i wakken ad yesɛu sser ma d-tettɛemmiṛem, ur d-yetteddu di tɣenǧayt mecṭuḥ kan. Et en plus ad ikemmel tiwwin di la sauce. Nniɣ-d ad t-gezmeɣ arkulli d amecṭuḥ, u ad twayim amek ad kemmleɣ la vidéo. Toujours mmektayeɣ-ken-id, ad wen-qqareɣ ttut-as les j'aime, ttut-as les commentaires. Bɣiɣ la chaîne-inu ad d-teflali, u ad tt-wayiɣ tekka-d nnig les chaînes nniḍen. Ncallah ya Rebbi ad iyi-tesferḥem tikkelt-agi, wa ur iyi-tḥeqqrem ara, wa ad iyi-tesferḥem am la vidéo-nni iɛeddan. Dagi nniɣ-awen ad gezmeɣ akk isem-is, buzelluf-inu, akkagi d aṭuṭaḥ, d amecṭuḥ. Si syenna sɛiɣ daɣen yiwet, akken d-qqaren tedbira neɣ ḥaǧa, ad wen-tt-id-rnuɣ di la recette-agi n buzelluf, axaṭer-nni ssewwayeɣ-t-id zik-nni, mais ur d-yetteffeɣ ara am ass-agi. D'ailleurs yeɛǧeb-asen arkulli, ččan, yeɛǧeb-asen, u ṣaḥa-nsen. Atan dagi kfiɣ-t akk s unegzum, tedbira i d awen-d-nniɣ, atan tura ad d-zwireɣ ad twayim buzelluf amek i t-gezmeɣ. Wagi ad twayim deg uḍebsi-nni nniḍen, d lmerqa-nni i d-kkseɣ si buzelluf-nni, ṣeffaɣ-tt. Ṣeffaɣ-as akk, xaṭer nniɣ-awen rriɣ-as ticcert, rriɣ-as le citron, ṣafi ṣeffaɣ-as arkulli leḥwayeǧ-nni. Tura Attan la sauce-inu amek teɛqed, amek tewwa yakk acki-tt. Tura ad as-smireɣ buzelluf-nni, mi ur ttruḥuɣ ara ad tt-merqeɣ s waman n ṛubini, axaṭer-nni tella lmerqa-nni i d-kkseɣ si buzelluf-nni. Ad merqeɣ yis, ad smireɣ ciṭṭaḥ, wa ad wayeɣ ma txuṣ ad as-rnuɣ. Kola, axaṭer aṭas n wayen i yellan, Allah ibarek, xelfeɣ-as lbaṭaṭa. Tzemrem ad s-terrem daɣen i la carotte, itteffeɣ-d acki-t. Ǧǧet le plat-nwen ad yebsi, aql-i kenwi uɣalet-d ar temtunt-nni, u ad tt-id-tafem tuya. Akkagi wen-qqareɣ kul ass fṣit lecɣal-nwen, i wakken ad d-yas, surtout ma akkagi ɣef 12 ad tettheggim, ad teswejdem lefṭur, d le marathon. Ṣafi, ilaq ad tfeṣyem lecɣal-nwen s leɛqel. Atan tura ad qerṣeɣ tamtunt-inu. Twayam amek cḥal xfifet la pâte. Ma yi xfifet la pâte, tettuɣal akk d lexyuḍ daxel temtunt-nni. Ma yi txemmem teẓẓayet la pâte, tamtunt-nwen ad wen-teffeɣ ḥaca uy daxel. D wagi i d, asmi s-qqaren-d, amek ara wen-d-iniɣ, i d lḥaǧa ad awen-d-fkeɣ ɣef temtunt-agi, ad wen-d-iniɣ, sixfet la pâte-nwen, ur ttkukrut ara, xaṭer ma as-terrem awren, ad tennejmaɛ, u ad teṭṭef iman-is, dagi xemmeɣ awren a yemma-s. Dagi han wteɣ-as irkelli d tarqaqt, han awen-d-sqerbeɣ, wa twayim amek i s-wteɣ. Ilaq ad tili d tarqaqt, i wakken ma tcuf, ciṭṭaḥ n ipuyayi daxel, ad iruḥ akk d lexyuḍ, u wen-d-teffeɣ tberrej daxel, u wen-d-teffeɣ, ur tt-tṛebbum ara. Ad wen-garantiɣ ma siyam-d la recette n Kola, ẓriɣ belli d tamtunt ur tṛebbum ara, bninet armi d uyamek. Tamtunt-inu ǧǧiɣ-tt ad tayi, tura ad wen-d-mliɣ amek ileḥḥu four n Ssaɛada. Wagi qqaren-as four Ssaɛada, d wagi d isem-is, ila four n Tlemsan, ila win n Ssaɛada. Yesɛa deux étages. Yesɛa times sufella, yesɛa times swadda, ma akka tettwalim, ur yi-d-tban ara kan times-nni si swadda-agi. Dinna tetteddu-d teplakt-agi, i wakken ad tsersem fell-as taferraḥt neɣ le plat. Au même temps, yetteddu-d daxel le plat nniḍen. Dagi tesɛa deux robinets, tina iceɛlen usawen akked tina iceɛlen times ukessar. Ad nuɣal s détendeur i ssexdam Kola, nekk ssexdameɣ wagi, qqaren-as rapide, non, je sais pas. Yesɛa, ma yi d tamtunt, nekk ssexdameɣ wagi, ma yi d lgaṭu neɣ sxedmet win simple, win normal. Dagi tura han ceɛleɣ-as sufella swadda, times ur ilaq ara ad teǧhed. Avant ad tessewwem tamtunt-nwen, ilaq ad terrem taferraḥt-nwen ad teḥmu, ilaq ad teḥmu mliḥ. Axaṭer ma ur teḥmi ara temtunt-nni, asmi tesmeḥ-iyi tferraḥt-nni, ma tesmirem tamtunt-nni, ad tt-id-qabel tasmuḍi, ur tettcuffu ara rapide. Ad wen-d-rnuɣ yiwen n ccɣel nniḍen, yiwen n ṛṛay wayeḍnin. Avant ad terrem tamtunt-nwen ar daxel la cuisine neɣ le four ad d-yeww, ilaq ad tesruccem akka tettwayem s waman. Zik-nni nekk sruccuyeɣ-tt kan s ufus, après xemmemeɣ, nniɣ-as pourquoi ur ssexdameɣ ara tiqraɛtin-agi ixeddmen, i d-isuffɣen akka n waman. Uɣeɣ-tt-id spécialement kan i temtunt, neɣ i tt-ssexdameɣ di tkuzint. Wayet tamtunt-inu amek i d-teffeɣ. Dagi ldiɣ-as tawwurt kan i wakken ad wen-d-mliɣ amek ara tettcuffu. Wallahi lɛaḍim, ad wen-d-iniɣ, tebɛet les conseils i d awen-d-fkiɣ, tebɛet Kola, wa ad tṛayusim ncallah, parce que nekkini han tufam wa wen-d-ifkan la recette, nekkini wallahi lɛaḍim, armi tt-seyyaɣ plusieurs fois i d-teffeɣ akkagi. Attan temtunt-inu mi tewwa, ceɛleɣ-as kan akken ilaq sufella swadda, tewwa-yi-d ɣef tikkelt, ur teḥwaǧeḍ ara akk ad tt-tettiḍ, tewwa-d sufella swadda, u tewwa-d d taxfafat, u tewwa-d d yexyuḍ akk daxel. D tamtunt ad wen-d-gezmeɣ akka cwiya, wa tt-twayim. Ncallah ya Rebbi ad tt-id-tseyyim, wa tt-tṛayusim akk deg yexxamen-nwen, wa ad iyi-tedɛum s lxir, ur iyi-tettum ara s les j'aime akked les commentaires akked les partages. Tigad yebɣan ad txedment comme un projet di Remḍan-agi, attan Kola tewwi-yakent-tt-id en détail. Yerna mazal les recettes nniḍen n temtunt, mazal tin uzemmur, mazal tin n yirden, mazal aṭas, aṭas les recettes ad kent-d-fkeɣ ncallah. Ɛawnemt-iyi kan i wakken Kola ad tavansi. Teẓramt nekk ur kent-ttɣulluɣ ara. I yi-ttɣullut ara wa d kenwi s les partages-nwen. Attan ihi temtunt-inu, mbeɛd mi tewwa, tura ad tt-id-gezmeɣ, wa tt-twayim amek i d-teffeɣ si daxel. Teffeɣ-d ḥaca, ncallah tebɛem-iyi-d, ncallah wigad yebɣan ad tt-xedmen akka ɣer tḥuna, neɣ i Remḍan-agi, neɣ même deg yexxamen-nwen, ad tt-tṛayusim. Axaṭer fkiɣ-awen-d kullec, ur ffireɣ acemma. Ncallah ya Rebbi ad tt-tṛayusim amek i tt-tṛayusi Kola. Ahatin ihi, les recettes-nneɣ i wass-agi wejdent di snat, tamtunt tewwa, cṭiṭḥa n buzelluf tewwa teffeɣ-d d udi. Ncallah les recettes seg wayeg s-tenfam, seg wayeg ad d-tseyyim deg yixxamen-nwen, ncallah ad tferḥem yes-sent. Iggra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, à la vidéo d-iteddun, ncallah ma yebɣa uḥnin.